guys ke norok nukhana tabuk bicycle by nana yang achukjak kai norok tabuk nugnai bicycle nana no thaise thaini kok sungnai norok nai tongdi choyawi khalogoi O nana nongchungno sida sini ko nongchungno sida sini sini ya jung sabo ba I amrokno si sini ayang khaija rona jung sabo sini ya bo jungno sini ya pho mokol ba asuk nukliya yasa simi sunuk shuwachin nana kai bini boyos prai 100 বছর le Wngkha Aibono bo taja siko mane ekdom strong 100 বছর pano strong le maje bini background ro ekdom strong bo tabusu lagade complain ro bo khaya ki bini background problem rok tongo ngai tini nini basa jog rok phaija nini bahan jog rok phaija borong no khasi sini kosa sabna nini baham jog bai nini basa jog rok no sabna sini no cha na hamjung na ba bo hamjung na nang sini cha do sagare bo hamjung na sini ko mungta mo ko mungta mo mung chade bomu nang bono tam hane nungsa monong katai monong tai bobo nini hamjug phaijak sala nini acha nana nini besajagi beskango tongnai no khenang mujudaman bini mungta mokha sabna I beskango nini besajag asukjak khorong nai aborok ni mungta mo sido ei bisi boyos mani bagai bobin besajag no sini pano memory kisa lila khai ngai sini tongphano muiturok mali ata ase tabu khe chinnala kwai si sanai tongkha bo nana nang tini mai rok da sakha tini ni mai da ma sakha mayok rok da khui tongkha sa mayok rok da khui tongkha koya cha rok khe ma da ma nang kha phungni saro mama na kaman sayna ya hajing nono ketui rok cari mani misti rok cari mani mujuda man kho hajing nono jeng ketui rok cari kha do misti rok cari kha abo mujuda man maya chini nana chai masa ma rok khono pokja go memory loss kisa Wngkha kai burchuk borok ba abo kuno ya কোনো problem করে asuk boyos ongkai joto no chorai kahai no ongai thango engkang kai jeng ao problem no bujina nango chorai phuru jemon tongo boyos Wngkha bo aba hai no ongai thango joto burchik rok bura ro kuno ya tin nana kathang tongo chengbai tongo omono chini bage ashirwad hambai